Катя кенӟали туннэ шудонамы пыриськиз. Катя, кыӵе мылкыдын кошкиськод, мае адӟид? Ой, мылкыдыз сыӵе ӝутскемын, Оксана, туж бадӟым тау тӥледлы, со удмурт «Угадай мелодию» мон али нырысетӥзэ кылӥ, нырысетӥ пол шудыны татчы пыри но туж кельшиз, кыӵе ке но атмосфера вал сыӵе душевный, семейный, и тӥ бадӟым ӟечок, малы ке шуоно, со официальный но кызьы ке вал, со тани сюлэмез буйгатӥсь шудон. Мынам тӥледлы вераме потэ, чтобы тӥ бадӟымгес телевизор пыр но мед возьматозы тӥледыз шуыса, со ведь туж интересный на самом деле. Кыӵе ке но поединок, да? Но поединок ке но со, мар ке но шумпотӥськод аслад соседъёсыдлы. Мыным туж кельшиз, Оксана, тӥледлы дальнейших успехов, ваньмыз умой мед луоз та тӥляд проектады. Тӥ бадӟым ӟечок, бадӟым тау. Тау, тау тӥледлы, Катюша.